Akéhnyané kepala désa munggah pinaka calon legislatif ring Pileg warsa 2019, kasanggra becik pecak kepala désa sané sepisanan politisi Ida Bagus Bima Putra. Yéning sampun munggah pinaka wakil rakyat ring DPRD, sayan akéh pabuat krama sané prasida kautsahayang. Bagi saya, karena saya juga Pecak Kepala Désa Kesiman Kertalangu Ida Bagus Bima Putra maosang, kaluihan yéning caleg pinaka pecak kepala désa wiadin kepala désa, wantah uning ring napi sané patut kautsahayang sajeroning nagingin pabuat krama. Ida Bagus Bima Putra ngawewehin, rikalaning ipun munggah pinaka kepala désa, pangapti krama sané prasida kadagingin wantah rauh ring Musrenbang Kecamatan kémanten. Nanging yéning munggah pinaka wakil rakyat ring DPRD, sayan akéh pabuat krama sané prasida kausahayang. Bagi kami, bagi saya, karena saya juga pernah jadi kepala desa, pernah juga jadi ketua forum Kades Lurah Denpasar, malahan Bali juga pernah jadi sekretaris ketua forum Kades Lurah seluruh Bali. Ini sangat positif. Karena apa? Kepala desa itu tugas-tugasnya selama jadi kepala desa itu memang ngurus desa. Dari masyarakatnya baru bangun sampai